Aucun mot en aucune langue ne sait dire qu'une chose écrit sur une autre chose, ou lui parle en quelque manière. Nous avons volé à notre profit ces mots-là, et nous en faisons notre éloge. Nous croyons être seuls au monde à savoir graver la face des solides, à pouvoir inciser leur superficie. Souveraineté vaine. Nous distribuons en tout lieu de ces marques nos traces de passage, stèles et frontons, graffitis sur les murs, bois et marbres sculptés, métaux fondus ou frétés, bibliothèques et labours. Nous appelons cela notre histoire, animaux historiques et seigneurs de la terre, parce que bêtes à empreinte, aveugles à ceci que les choses du monde savent le faire mieux que nous. Les avalanches dessinent les montagnes de leurs chemins creux, les fleuves taillent leurs talwegs, les roches incisent le lit des torrents et ce long berceau, en retour, les chargent de bosses et les couvrent de plaies. Les sablons du delta racontent l'amont en aval, disent le temps depuis la source, le bassin paisible ou les brutales catastrophes. La terre entière est une tablette de cire, un palimpseste saturé de réseaux. Le monde est plein des tables de la loi. Toute chose, cristal, minerai, molécules, roches, planètes, étoiles, est une pierre de rosette, marquée de la pluralité des langues objectives laissées sur sa surface par le chaos épais des choses rencontrées. Comme nous, elle trace et elle reçoit des traces, informations sous rides et cicatrices. Comme nous, mieux que nous. La pierre est une boîte noire, ne vous laissez pas prendre à sa superficie. Ouvrez-la, elle est encore inscrite dans la densité de sa chair, elle ruisselle des secrets de Pandore. Ouvrez-la de nouveau, elle est toujours gravée. Boîte noire, de son grain à ses particules, autant de fois que ses époques l'ont pliée. Elle retient dans son nombre compact les événements de sa formation. Elle est une mémoire. Elle stocke un temps fabuleux, celui de la terre sans homme. Le monde est jonché de mémoire, l'espace est composé de souvenirs des ères précédant notre locacité. Voici les rétentions de la roche chaude, fluide, visqueuse, de la fusion antérieure au cristal, des laves, de la soupe préalable. Livres ouverts et feuilletés, où nous épelons lentement le monde enfant et notre terre embryonnaire. Le froid, le gel en ont stabilisé la souvenance. Au commencement était le chaos, le tohu-bohu, le désordre. Cela se lit dans la Bible des chalcédoines, des jaspes, des agates. Le chaos de la dispersion, le chaos de la chute, l'éclatement, la cataracte, la dissémination, le verseau. L'écriture commence deux fois, par le flux droit et parallèle d'un épanchement sans retour, par le nuage hasard sans forme et sans contour. La pluie descend de la nuée en gerbe directe, double tracé d'atomes primordiaux. Notre Bible est répétitive, elle reproduit les corps solides qui partagent les eaux. Ils disent la nature des choses. L'éclair paraît, celui dont on a dit en Grèce qu'il gouverne l'univers. Et la cataracte décline. Les gerbes font des faisceaux. La parallèle oblique, elle vire, ici et là, temps et lieux incertains, dans le champ d'aléas. Voici alors les tourbillons, spirales, turbulences, les maelstroms inachevés, où les éléments se rencontrent et s'entrechoquent. Inspirés d'amour ou expirant de haine, ils se conjuguent ou répugnent, ils font une distribution. Un ordre vient sur fond chaotique, une géométrie incoative, timide et compliquée. Au commencement est le four. Le gel immobilise tout soudain le magma liquoreux, ses volutes, ses traits, ses contraintes, l'agglutine ou le casse, temps après temps, soit au temps du verseau, soit au temps de la turbulence, soit au temps de l'ordre advenu. Chaque page de la mémoire est datée par le greffe des gels. Le point aigu où le solide prend est l'instant de la souvenance, l'heure des épousailles entre le tohu-bohu finissant et la gravure qui émerge. Livre des gels vieux comme le monde, où ce qui est tracé ne l'est pas sur la page blanche, mais où la page griffonnée dit autant que les signes qui affleurent et flottent. Livre des gels vieux comme la mer, tant des îles basses au ras de la banquise. Livre grave où le petit homme apprend la plus vieille leçon des choses.